Katongali good morning wish sādalei. Kathā, zingyatna kateokha ithumli disturb kasāwui vang eina ithum kachungkha marākhararla thāda leidalei. Kharing atora zangkahaibing hi Vareli ningkashi masot miphalungra da, Varewui shimli chanrā phalungra da, chankharā mibingna. Chieina nathum katongali yaokahoma eina iwui ringkaphā ningyāng khaung phongshokdalei. Mataimeida kaphā yaokahoma Jishu Khristana nathumna ngasāmkhuingai kayākhali sālala, zingyatna phanao kada pikhangai, marākhangaiwui kasui kayākhali sālala chi overcome sāhailaga, hithāda rāmida khalei katonga hi Varewui ningyāng khaung ngasāranu. Achon tangchang ishiwui sports ngareohaira. Tangkhul Naga Society, Welfare Society Bangalore, ya? Ithumwui sports day ngareohaira. Ojā Lungam makāni kaja aruili rāzanghaira. Chieina ila vāzanga. Chili race kasā chi phaningungdalei. Ojā Lungamna comment mathālāk eina sāmida, number makazang yong sālala, ana thāda front sangkhuilaga chang, mathālāk eina comment sāmida ngareokahai chi aruila nganaochao eina phaningungdalei. Ithum hi khangareowa miyurna. Ina arui ngathor teomeikha share sāda khalei ithum Bible pāmina, ithumwui leader na pāshokmihaira Corinth wui eina. Corinthnaobing hila khangareo hi ningsanglāka. Chieina Paulna athumli hāngda khalei chi khikhala jiakha, run the race. Shongza ngakhuilu ya. Yonglu. Or tui khangateina hāngkha shongza ngakhuilu jina. Ya? Run the race. Khiwuivang khala jiakha, hāngkahai thāda, ithumna Bible li pākhayang atam tharan, matailāk eina Paulna kakapi chithibing hi pākhayang atam tharan, athletic wui illustration shichinlaga ana Corinthnaobingli katom sangdalei. Corinthnaobing hi khangareo ningchānglāka. Kala ithumna Corinthwui chithi Paulna kapikahai, Timothywui lapai kapikahai katonga pākhayang atam tharan, Paulna khi hāngkhala jiakha, Hebrew 12 wui 1 li, race yongda khalei chi, shongza ngakhuida khalei chi, ya, ithumli thāda pressure leihaokada, katonga chi hashim harimda khanglaga, with endurance, hashim harimda khanglaga, ya, ithumwui mangāli haimida khaleiya shongza chi, the race that is set before us, ithum yongki kajina da ithumli hāngdalei. Tangkhul tuina, chiwui vang eina ithumwui vang ngakui mareida khayanga shākhi kachungkha leihaoda, hapkakhano saikora kala ngathanshang ngathantāda khalei morei chi hortailaga, ithumwui shongza ngakhui chili makhunlāk eina zatsa. Hebrew 12 wui 1. First Timothy 4 wui 7 li pākha, chiwui vang eina shongza ngakhuiki jihaoda, train yourself for godliness. Ya? Na khalatta Vareli kaphaning tamlu. Ya? Vareli shailaga discipline khalei chi tamlu, chi maningakha shongza mangakhuirarmara da kasatsangdalei. Philippians 3 wui 13 and 14 pākhayang atam tharan Paulna khi hāngkhala jiakha, ma ivānaobing, ina sāman chi samphanghaira da phaningchao machimana. Thālala, ina phaningda khalei hiya, iwui khanukshong khalei saikora chi malaihailaga, mangāshong khalei chili vāshung khavai, ina kashap eina tangda hotnadalei. I press on towards the goal. Ya? Shongza khangakhui. Ya? Chiwui vang eina Khristawui mangāwui eina, mangā eina atungshong Varena ili kahowui sāman chi samphang khavai, atazangshong angatar eina ina kharom zatdalei da hānga. Paulna kahāng chang. Angatar eina, ngatar teina, ina kharom zatdalei. 2 Timothy 4 verse 20 pāyanglu kaji atam tharan Paulna khi hāngkhala jiakha, "I have fought the good fight. I have finished the race." Ina kaphā khangarar chi ngararhaira, yongki kaji yonghaira, kala shitkasang chi ina mayonhaira. Katonga hi khayang atam tharan Paulwui main focus va khikhala jiakha khayong hina. Manglārin shongza khangakhui hina. Khiwuivang eina Paulna hili rinsit eina focus sālaga yonghaokhala jiakha, Paul hi atam akhaliva Varivarāwui mibingli yansailaga, tukkhuilaga, rekreklaga sāda khaleili malung chānglāk eina thuili ngā kasāda, Varivarāwui yangkashi akha sāda leisai, kha Damascus wui shongfali Varivarāna ali tukkhuikahai atam tharan, awui mirin chi rearrange sāluishitlaga, awui focus chi refocus sāluishitlaga, ana ara khi sākhala jiakha, Varivarāwui leikashi chi alungli, Varivarāna sāman mira da ngashitsang kahaiya kuihon chiwui vang, ana ngatar teina shongza ngakhui. Chieina Paulna Corinthnaobingli hāngda khalei pava, chiwui vang eina Corinthnaobing, mirin hiva shongza khangakhui kho. Ara nathumli ina hāngda khalei pava, are you in the race? Khayong chili, shongza ngakhuida khalei chili, na mazanglikhala? Na mazanglikhala Paulna athumli challenge sāi. Kha thang hāngkahai thāda, ithum Tangkhulnao Naganaobingna game li ningkazang thāda, Corinthnaobing hila game li ningchānglāka. Nathum matheikhala da ngahāna. Nathum matheikhala ngahāna. Ana hili hāngda khalei pava, nathum Varivarāli theiya jiakha, nathum khayongli zangki kajina. Varivarāli matheimana jiakha, nathum khamashā shongfali zatlaga, nathum ashimān serhaoki kajina. Kha khamashā shongfa chili, chiva Varivarāli kathei, Varivarāli khuisang kahaiya, Jishu Khristali khuisang kahaiya shongfa chili zatlei jiakha, nala shongza khangakhui chili nala zangda lei kho. Kala Paulna hili ithumli phaptākhangasak akhana khikhala jiakha, Varivarāli zanghaira jiakha, Varivarāli zanghaiya ithumbing hiva ngashan yangkhavai, yang spectator, mute spectator, passive onlookers, thāda ngashan yangkhavai Varivarāna ithumli kapangkakhui maningmana. Kha Varivarāli kapangkhui kahaiya, Varivarāli zanghaiya mibing hiva khi sākhavaikhala jiakha, save to serve da hāngda leida. Yang? Varivarāli zanghaira jilaga, iva passive eina Vareshi sāra jiakha chiya masāpaimana. Varivarāli Peter thāda lāzā ham eina, yang, Jishu Khristawui athishurra jiakha chiya masāpaimana. Peter followed Jesus from afar, from a distance. Jishu Khristana ali kapeiung kapeivālaga malung ringlāka. Awui sakruma sāhaokida, awui kakhanang kachot atam tharan Peter kali leikhala yanglaga ningchotlāka. Chieina, ithumli ngatangkhui kahaiya ithumbing hiva, Varivarāli otram ngathakhavai, save to serve. Varivarāli otram ngathakhavai. Tang, chithāhairakha machuk yangsersa. Jishu Khristali khuisang yailaga, nawui mirinli, nana khuisang kahai arui nathumli ngahānakha, or ithum i zangda phaningunglu jiakha, ithum camp li, crusade li, or kachikathā meeting akhali, ithum Jishu Khrista chili samphanga da, nawui samkaphang chi misho leiser leira. Chiwui eina aja ashungda, nana Varivarāli otram ngathakahai hi khi leikhala da kapeo khayang atam tharan, kaikhava, ai iva chilila, chilila, chilila leisālapai. Kaikhava ya blank sheet eina leisālapai. Kha Bible na kahāngva, ithumli Varivarāna ngatangkhuimi kahai hiva otram ngathakhavai kho da sāngaida lei kho. We are saved to serve, yang. Chieina, tui khangateina hāngakha, in other words, we are all runners in life. Ithum hi shongza ngakhuiserda khaleina. Chieina shongza ngakhuida khalei hili, physical disability doesn't matter in Christian race because it's not a physical activity. Manglārin shongza khangakhui hili, na Sheshuawui phasāli da china excuse masāpaimana. Khiwuivang khala jiakha manglārin shongza khangakhui hiliva physical activities darkar masāmana. Hiva manglārinwui shongza khangakhuina. Manglārin shongza khangakhui jiakha aja awashang marāthura. Ithumwui church khararnao sāda awashang arara kaili preikhar rāka rāka kaji ithumna thei. Achon tang ishili yaothuidai. Chieina ana khararchan sāi, ojā Sunday rāhaira jiakha ani iniva thakta thuihaowa. Thakta thuilaga, thuiravai khuilaga, breakfast khuilaga iniva ngaraihaowa da hānga. Ya. Manglārin shongza khangakhui apong akhana. Ya. Sunday rārāli jiakha, chiwui ning kakharik leilaga, ai, thakta pihaosa, thakta ngakarthuiki kajina da. Chang, ithum huida pihaikha huida ngakarthui. Chang, huida kapibing, pastor iwui shimkhur zangda Sunday mi sānanai kaja atam ngavāt leira. Chang, mangavā. Alarm zanghailaga teokha piphusna chieina mi sākahai zangkapai da. Chieina, hithāda awashangna, apreivana, mirror zanghai sālala, ai Sunday na, chieina hiva ning kakharik leilaga, extra mile zatlaga, chang, Saturday ngayā thakta pilaga, Sunday ngathor thakta thuilaga, thuiravai khuilaga, chang, shai mangki sākhuilaga, shaksa khuilaga, hithāda ready eina leida khalei katonga hi, kala church li rālaga, awui pulpit makhuisālapai, kha awui physical presence eina khararnao akha sāda, ithumli yangkhangasaklaga ninglum khangasak. Chang, manglārin shongza khangakhuili ana tui tarākha mahāngsālala, awui mirin chieina ithumli exalt sālaga ninglum khangasak khararnao chang. Hikathā katonga hila manglārin shongza khangakhuili zangda khaleiya, sharuk khuida khaleiya akhana. Busy housewife, in spite of a hectic schedule, ya, daily chores, kitchen chores wui kayākha leisālala, atam ngapaikhuilaga, chang, kashiwukha Vareli, Varewui kharinga tui kapā, setting time for prayer, chang, for reading the word of God. Housewife akhana hithāda sāda khalei katonga hila shongza khangakhuili zangda khalei sharuk akhana. Yaron ngalābingna, cho ot mangā hi leihaira kaja atam tharan volunteer kasā. Ishi ushers bingna, kala hili member yaron ngalābingna setting katonga hi, arm hi dismantle sālaga hi phari pamra. Ishi workers kala volunteers bing kaikha zanglaga, ishi ithumna pamda khalei hi rāsā mathālaga chair hi thāda arrange sāmida khalei katonga hi, manglārin shongza khangakhuili sharuk khuida khaleiya. Hila akhai avu sera. Chieina, hili makazangabing chiva, manglārin shongza khangakhuili makazangabing chiva khipāmeikhala jiakha escapism. Those people who are living in an escapism life. Chang, excuse akha khuilaga, chang, theishoklaga, mong akha eina escape sāda khalei chang. Chikathābing chiya shongza khangakhuili mazangmada khaleiya. Chang, mibingna. Chieina chikathābing chi Paulna hāngda khalei summon, samphangkhavai ngatānda khalei chi, chikathābingna masamphangpaimana. Kazingrolala hamlala, iva Vareli zangra, iva Vareli ngavapda, kazing kharo hila Varena blessing in disguise ngasāranu. Kazing kharo maleiakha, chang, khola makharshokpaimana, kho makharshokakha, thingrong makharshokakha, athei mamatheipai, awon mawonpaimana, athei mamatheipaimana. Kazing kharo hila, chieina ithumwui mikumo mirinlila, kazing kharo hi, chiphan chingrot ngashikhung hi, ithumlila Varena mathākhameiya shokkhavai vang, apong teida ithumli samphang khangasakna. Chieina hikathāwui khangareo katonga hi, Corinthnaobingna hi nganailāk eina ringda leihaokida Paulna athumli, chiwui vang eina Corinthnaobing, ithum manglārin shongza khangakhui hiva race khayongna kaji nathum aware masākhala, nathum matheikhala da ngahāna. Corinthnaobing matheimala? Thei. Athum thei. Khiwuivang khala jiakha, Olympic Games da chi ithumna ngareoda khalei, ithumna yangda khalei katonga hi, athum china originate kasāna, Greece wui eina originate kasāna. Every after 4 years ngareosai da hānga. Paulna Corinthna Olympic Games hi, chang, thei, Individual games kajina Olympic hi da. Individual games khangareona. Kha Korean bingna familiar sāmida khalei game akha lei, chiya khikhala jiakha Isthmian Games hoda. Olympic hina international wuina. Isthmian Game hina Asian Game kathāna, regional wui game. Olympic pa hina every after 4 years ngareowa, Isthmian Game hina Korean naobing hi every after 2 years ngareowa. Chiwui vang eina hiva toida ngareohaokida Isthmian Game pa hi familiar sāmi. Isthmian Game hili Olympic wui next na da hānga, importance kasā yang. Chieina hi nganailāk eina, toilāk eina ngareohaokida Korean naobingna hi mathālāk eina thei. Khayuiya pa chili, wonrui akha, olive wui wreath akha, olive eina semkakhuiya, olive hila thāda kayāng khareli mashatki pamna da hānga. Kha Zeus kaji athumna khorumda khaleiya temple akha lei, chi ngalemli phorda khaleiya olive rong chiwui eina mathālāk eina katatkhuilaga golden scissor eina cut sālaga semkakhuiya, yang wonrui hi players bing chili sangmi. Chiwui vang eina athumwui calendar li, long jump li zingkum hipaili hipaina khuiya, hipaina high jump li khuiya, race li hipaina khuiya, aming kapisanglaga athum thāda crazy sālāk eina athum mayon kasā mibingna. Chiwui vang eina Korean naobing hi games hi kala khayong hi familiar sālāk eina leihaokida Paulna chiwui khuilaga athumli, nathum games hi nathum familiar kasā chi nathum thei, kala chithāda sāda manglārin shongzalila ithum ngakhuiki kajina, ithum yongki kajina kaji hi athumna, Paulna athumli exhort kasāna. Ithum yongki kajina. Ithumwui mirin hiva yongki kajiya mirinna. Shongza ngakhuiki kajiya stagnant masāpaimana, akhali ngarunglaga mapampaimana. Chieina yongsa jiakha, shongza ngakhuisa, prize chi samphangkhavai sāsa jiakha, verse 25 chili khi hāngkhala jiakha, we have to exercise self-control da hānga. 1 Corinthians 9 wui 25 pākhayang atam tharan, number one li, self-control maleiakha masāpaimana. Ina khararchan akha pai, achon thang Olympic wui India lila prize samphanghaokida, Manipur lila prize kakhui zanghaokida, crazy sālāk eina award mida khalei, welcome sāda khalei, yang, kala athumli paisa mida khalei katonga chi, ithum katongana ngazeka, thei. PV Sindhu, badminton silver medalist yang. Awui khararchan hi interesting sālāk eina ina teokha research sālāk eina thāda pāngnaowa. Interesting sālākda lei ngalāva hi. Chieina ali training kakhui atam tharan Olympic kala awui mamanglila a world champion khuikahaiya shanaona. Chieina ali khipāna train sākhala jiakha Gopichand na train sāi, Hyderabad based Gopichand, Commonwealth Games li champion kakhuipa china. Chieina Gopichand ali train kasā atam tharan rules set down sāi. Kachungkha sāi, kha chili khamataiya khani chiya khikhala jiakha Olympic Game ngareora kaji atam tharan, Commonwealth Game li ngareora kaji atam tharan, na mobile phone masingpaimara, 8 months mobile phone masingpaimara. Mayākha mamayākhala? Ali shoisāngasaka. Kakhaneli, PV Sindhu hi, ngalāva hi ice cream shaingailāka da hānga. Shanaobing hi ice cream mashaingaiser chithāi ina yangakha. Ishi shim ngalemlila ice cream parlour akha lei. Kazingrolala ice cream thāda rāshaiser lei da. Ice cream shaingailāk jira. Chieina PV Sindhu hila ice cream shaingailāka da hānga. Chieina na game hi mangareo kaprang eina tangda ice cream mashaipaimara da hānga. Chieina ali restrain kasā chi, kashāwung shāvāt leira, chiwui vang eina Modi nala Japan wui Olympic eina khaung atam tharan ini ice cream shaingarumra da kahāng chi phaningungda lei da. Chieina khangareobinglila hikathāwui self denial leingasakda lei. Hi maleiakha masāpaimana. Awuk kangtingkha eina athlete khamathā ngasai kaji chi mashāmana, yang. Kathā, awuk kangtingkha eina khayongli first khui chi shāla mashāmana, yang. Chieina hithāda train sāda lei. Self denial. Athumwui phasā chi fit eina haikhavai vang eina, aya china cabin crew akhali chat sāi. Chieina ini kasāngkha masamphangduna aya chi kashuka chat sānganāwui. Chieina ana khi hāngkhala jiakha, ojā, i aruihon grounded sāda lei. Ya, mapaimana ne. Kathāhaokhala jiakha, iwui boss na ili thaona haira, chieina trim down sālu. Nawui hi maximum 56.4 kilos. Hili mahenpaimana. Hi matākha na mapaipaimara jihaida. A hi arui 62 kazat lei chi, chieina ana hāngda, ojā, October wui eina i zat mazāthura. Oats zāda lei, kala veggies, vegetable, fruits shailaga, awui ngalemli park leili ngathor ngazin yongkafuda lei. Awui tui ho yongkafuda lei chi. Dang, trim down sākhavai. Yongkafuda lei da hānga. Even cabin crew eina tangda, dang, fit sālāk eina leikhavai vang, chiyākha strict sāda lei. Camp li zangda khalei, khayongli zangda khalei katonga hi, chikathāwui maleiakha masāpaimana. Khiwuivangkhala jiakha, ithumwui shaingai kashai atam tharan, PV Sindhu na ice cream chi thāda awui ningkachāng shaikhuisi kaja. Dang, ala thao lungra, mayongrarmara. Dang, chithākha awui camp a mayuipaimana. Camp yuikhavai vang eina, athumli chikathāwui discipline chi leingasakda lei. Khalatta tinai kasā, zāngailala. Ina da machuklaga, machuk yanglaga, mobiles 8 months wui vang masingngasakmana da yangra. Ha? Ithum ila mobile singlāka. Ha? Even washroom li zangla, singsangda yang. Pilala, thāda khungkuili haijitla. 8 months masingsi kaja khanuithot aruihon khanuithot akhana. Just imagine. A kayākha sacrifice sāda leikhala. Awui sākhangai kayākha a. Dang, phainai sāhailaga. Prize awui mangāli. Gold medal chi khuikhavai. Dang, silver khuikhavai, bronze khuikhavai, ana chivang target sāda khalei chi, kapai maningmana yang, chieina chithāhaira khava, phasāwui, kala shimānhaoki kaja kuihon chivang, hiyākha malung zangda leiakha, manglāwui vang. Kayākha ithum sacrifice sāngikhala chiwui question hi arise sāi. Mashimānla, samphangki kaja kuihon chivang, ithum kayākha shida, ithum aware sāngayikhala. Ha? Ithum ning kharik ngayikhala. Hiwuivang ithum kayākha chakchinda, ithumwui phasāli, ithumwui tamzāda tui matuili, mati phāphā chieina, ithumli shaishi ngasaka, manglārin shongza kungkuili. Nana mati phāphā chivang eina, avānao akhali ning khamachung sākhaoda. Dang, avā chi Sunday makāmana. Khiwuivang, nava hānglaga nava malaira. Kha nana hāngphāphā kahai, tui break mara hānghai chivang eina. Dang, avā ning khamachulaga Sunday marakāthura. Avā ngasotnaoli mazangthura. Dang, manglārinna shaishi ngasakda khalei. Chieina hi control makasā masāpaimana. Dang, chieina khimameida, ithumli hapda khalei, manglārin shongza kungkuili hapda khalei chi khimameida, ithum chi, ithumna sāngailāk sālala, control maleiakha ithum masāpaimana. Dang, kala 26 li pākhayang atam tharan Paulna khi hāngkhala jiakha, thāda yongphāphā machilu, aim maleila, kharin maleila, focus maleila, mayongphāphālu. Iva chithāda mayongphāphāmana. Chang, mashirphāphāmana, khamasaili mashirmana, khamasaili mayongmana. Chang, kharin leilaga. Chiwuivang eina Hebrew 12 wui 1 hāngkahai, "Let us run the race with endurance." Chang, that is set before us. The race that is set before us. Ithumwui mangāli, shongza ngakhuida khalei hi. Ithum kharin leilaga, kharin yongshungkhavai, hashim harimda khānglaga, struggle masāakha masāpaimana. Chang? Chiwuivang eina, kharin chi, focus chi, misplace masāpaimana. Ithum kharin maleiakha, aja haptaili, thuikahai haptaili, Varivarana hithāda shirin rāmihaira. I chili kula shinnaika. I chili kasuili tāzangnaika. Kha ili Varivarana lumashanmida ili makārmihaira. Varivarali ningkashi masot makhami masāpaimana. Coming Sunday hiva kazing roranu, hamranu. I makhavā masāpaimana da nana set sākahai atam tharan, khipākhali disturb masārarmara. Kha nana focus maleiakha, haptaili nawui sokhami shānkhui thilāk eina mashānkhuiakha, kazing rokha mavāmara bai. Ngasotnao phone sālaga mavāmara, thākhaila mavāmara. Chikathābing china kuihon samphangpaila kajina. Masamphangpaimana. Arui ngathor rākada khaleibingli, i nathumli appreciate sālāka. Khiwuivang, zingyat mamathāsālala, nathumwui definite goal akha leilaga, Sunday hiva compromise masāpaimana. Hiliva khi hi masāpaimana, kazing roro hamranu, compromise masāpaimana. I hiliva, Varivarali ningkashi masotmi kaji haptana. Kala Sunday hili vālaga, another 1 week zatvākida khalei hili, khi rāra khi shokra matheimana. Chiwuivang eina hili Varivarali seihā masāakha, Varivarawui lukhamashan mapokhuiakha, Varivarawui makarkhami makahaoakha, i khina khi sāhaokida, khi rāra khi shok matheimana, arama shimkhurli dang chieina, ngapokhai kahai eina, pheipāng tekhai eina, mik pheokhai eina, chili ya Proho da ngaokaorala maningmana. Varivarana ili khamathā mirin mileilaga, i Varivarali phāra da, hithāda rāda khalei. Nathum katongali hithāda yangtālaga athangva i teokha mi chi hiyākha kālapaidala expect masāzāmana, kha Varivarana lumashanmida kāman theilaga, Vareli ningshingailāka. I yaokhameina, hithāda satisfied sāda leiakha, kaphā yaokhamei Jishu Khristana nathumli yangtālaga, hiyākha satisfied sāda leirakhala kajipa hi, iwui ningli click sāngasaka. Chieina, PV Sindhuli mobile masikhangasak, kala ice cream mashaikhangasak, awui coach Gopichandli interview kasā atam tharan ana khi hāngkhala jiakha, ina ali thāda torture sāngaida kasā maningmana. Kha awui sāngailāk kahaiya, shaingailāk kahaiya ice cream chi makashai, awui singngailāk kahaiya mobile chi makasing atam tharan, awui ningli ina khi sangmingaikhala jiakha, yo, khiwuivang ina ice cream mashaipaithu, khiwuivang ina mobile hi masingpaithu kajiva atam tharan, awui Olympic chili focus sāngasaklaga, ning chi chili shailaga, mobile singkahai atam tharan hili focus sāhaowa. Chieina, ina ali masingkhangasak hiva, khiwuivangkhala jiakha awui focus chi mashimānkhavai. Ya, ina singngailākla makasing hi khiwuivangkhala jiakha Olympic. Chili prize samphangkhavai vang eina awui focus chi, chi marāranglaga divert masākhavai vang eina, ina masingkhangasakna kahāng thāda. Chikathāwui discipline makhalei atam tharan, ithum masāpaimana. Achonthangwui race chili kazang chili, kaikhava yongtālaga takungli zanghaowa ya. Mararmana. Kaikhava kakhane round li kungli zanga. Kaikhava handa hanshang ya atam tharan, mararthuda khamor makālaga ha ha da, kupkasang chi machungmana ya. Khiwuivang? Discipline maleila, practice maleila, focus maleila. Thāda ngareora china rākhangareomeida, thāda machotra. Yang, ina race li kha ina phaningunga, Serampore College li tamleilaga, ishila sports day kasāli 100 meter race li zanga. Ina first khui. Kha iwui khayong chi, khayong mangavāma, mayangnaobingva yonga. Chieina yongkaphok chi ina mataikharthui kahaina. Yang, kha tāshungna naili finishing line li matāshungranglaga, ara tākongli kahaina. Balance maleithumo. Ina tākongli zanglaga, hithāda finishing line li tāzanga. Yonglaga tākazang pam maningla, kongluilaga, shireolaga tāzanga, ya. Khiwuivang? Discipline maleila, practice maleila, focus maleila, circumstances na compare kasāwui vang thāda khayongmeida, thāda yang. Chieina ithumwui manglārin shongza khangakhuilila, hi practice masāakha masāpaimana. Nana thangthang, ina thangthang, Bible verse avu mapāakha, nana ai ajava hi chapter akha mapāakha, ajava mapimara, book akha pāra jiakha, mararmara. Na kateokha pāakha chieina na sānhaora, na penhaora, Bible kapāwui khangayam khangamula na matheimara. Yang monotonous sāhao sāhaora. Kha nana thangthang nana practice kasā atam tharan, nana thangthang Varivarawui kharinga tui chi pālaga, nawui mirinli apply kasā atam tharan, Varivarawui tui kapā atam tharan, nawuili yang ringphāmeira. Khiwuivang Varivarawui tuiva kashima tui ngasāhaokada, nana chi kapā atam tharan, nali Varivarawui tuina matuimamān kaji atam tharan, Psalmist na kahāng thāda, Varivarawui tui iwui ningli phumhaida, Varivara nawui mangāli morei masākhavai kaji chi, nana mirinli ngaheora, ngaheo khayang atam tharan, ya, ivang chānhai chong. ivangva, ya, reassure sānai chong, ili kasui kharā atam tharan, kachot kachāng kharā atam tharan, ngasotnaona iwui eina thuikahai atam tharan, i mayonlala ili boss na ili thāda kachi atam tharan, ya, tui hi ili comfort sānai cho, nawui vangva matuikhami tarākha samphangra. Dang, chieina, chikathāwui discipline maleiakha, Varivarāwui tuila, seihā kasā chi papamei. Seihā kasā hila ithum practice maleiakha, kateo kasāngda sā chieina, ithum ningrā kahaowa. Ithumwui church rākaka. Discipline maleila. Discipline maleithuda khi pastor na rākhareolaga pung yanghaora. Preacher akhana rākhareola pung yanghaora, kayākha matuinikhala yanghaora. Khiwuivang, nava Varivarāli khorumkhavai, Varivarāwui tui, Varivarāna aja ili khi matuimirakhala da nava seihā sākazaklaga ningkhariklaga kharā maningla, nava observe sākhavai. Dang Bible li Matthew li hānghaida nava likhuikida, khaliya thāda kharāwui vang eina, nava chiwui preparation sālaga rāhaokida, nawui vangva khi katonga zā maleimara. Kha nana ina ningkhariklaga, ya, Varivarā chiva, cho nana ili matuimilu. Nana ili khi matuirakhala i Varivarā ngaraida lei kho da, nana fertile sālāk eina, nawui ningpam wuklung sāmathālaga, khangarai atam tharan Varivarāwui tuina nali matuimi. Chieina nali church Varivarāwui church li kapam, nawui vangva lummeiya, ringphāmeiya, nawui vangva atam hiva. Hina importance maningmana, hina priority maningmana. Khiwuivang khala jiakha church wui setting sāhaida khalei hi, pung 10wui thili, ot vāyaokida pung 10 matāranglakha kupsangkhavai set sāhaida khaleina. Chiwuivang eina nava hili concentrate sālaga, nava khi sāhaina, kha nali chikathāwui, dang, manglārin shongza khangaikhuiwui ningkakharik chi makhalei atam tharanva, nawui vang burden sāhaowa. Dang, nawui vang burden sāhaowa. Chieina ithumwui manglārin shongza khangaikhuilila practice khalei darkar sāi, discipline khalei darkar sāi, focus khalei darkar sāi. Ithum hi makhalei atam tharan masāpaimana. Khangatei member wui hailāklaga pastor wui, iwui context eina kahāng atam tharan, Varivarāli ngasoda, Varivarāli nganaida makazat atam tharan, member khipāli kazāra matheimana. Member khipāli makaphāna sheikhutra matheimana. Anytime, 24 into 7, call rāpai. Call kharā atam tharan, ina manglārin choksaida leikasā atam tharan, ina khikha sokhami mangasārarmana. Kha ina prepare sālaga leida khalei atam tharan, hi rāranu, hi rāranu, hi shong eina rāranu, hi shong eina rāranu. Anytime ina prepare sālaga leida khalei atam tharan, Varivarāwui mingli pāng khangkāda yaokhamana seihā sākhami atam tharan sokhami ngasāi. Ina achon tang akha hānghaoki, khangareoli khavā atam tharan, ishi evangelist akhana, shanao kathān rāsai. Ojā, achon tang kakazā pāva chi hi pāvana. Chieina, o, thāla da, chieina rāhaida nali samphangngaida, chieina kharāna, chieina, ojā, achon tang i kakazā pāva chi nana seihā sāmi pāva chi ina. Chieina, nana seihā sāmihailaga, minute 6wui thili doctor round rāsai. Ana rāyanglaga, na phāhaira, shokpaihaora da hānga. Iwui ringkaphā khavai maleimana. Chieina, ya, ojā ningshinaiya da gallery chili rāsamphanga, chieina phānaira. Varivarāli ningshisa, Varivarāna sāmivāmi kahai mamalailu, ina seihā sāmi kahai da gallery chili ithum seihā sāngaruma. Yang, Varivarāli ningshi. Chieina, ithum pastor bing hila, chithāda preparation maleiakha, discipline maleiakha, khanang kazā haira kaji atam tharan seihā sāmi, thengthutda seihā sāmilaga, mungtāmana, ikhalatta thei, effect masāmara kaji. Kha ithumna seihā kasā mirinli kharing atam tharan, dang, seihā sāmi atam tharan, iwuili ningkhalum lei. Kala awui vangla sokhami ngasai. Chieina, manglārin shongza khangaikhuiva, ishi ngarā chithākho. Ithum Varivarāwuili pangshap hi Varivarāwuili draw sāki kajina. Ithumna manglārin shongza khangaikhui hi ithum vānhaora. Varivarāwuili pangshap draw sāki kajina. Isaiahna kahāng, yaronnaobingna tangda vānra. Kha athumna Varivarāli ngarailaga, Varivarāwui sokhami pangshap samphang atam tharan, athumna yonglala mavānmara, khalāng thāda paikāra. Those who wait on the Lord will renew their strength. Varivarāli kazangabing, Varivarāwui sokhami samphangra, ithum mamalaipaimana. Chieina manglārin shongza khangakhui hili, ithumli hishong hishong kahap rāphalungra. Chiya okathuina. Chieina chitharan atamli, ithumna focus chi clear masāthuakha ithum shimānpailāka. Kala focus sāsālala, pangshap chi Varivarāwui eina draw masāthuakha, yang, thāda going along with the flow. Yaruina kā, ngasotnaona kā, kā, makāmara jiakha makāma, chithāhaira khava na mayongrarmara. Na halfway na, yang? Achon nang race li kazangbing hāngula, finishing line li na mararmara. Yang? Chieina, ithumwui manglārin shongza khangakhui hi chithāi. Kala Paulna chili kahāng na khikhala jiakha, hāshi marimda kakhang mang maningla, focus khalei mang maningla, nawuili hokthangda khaleibing chi right up lungra. Khiwuivangkhala jiakha Greece wui atamli, ancient Greece li competition kasā atam tharan, Olympic kathā athumna khayong atam tharan full armor sanglaga yongi ji. Chieina athumli khayongli, china disturb sāna da mayongpaimana ji. Chieina Paulna chiwui example chi khuilaga, nali distract sāda khalei katonga chi right hailaga yongki kajina. Ina aruihon yongda khalei, race sāda khaleibingwui amu chi teomeikha khayang atam tharan, slim fit. Ha? Slim fit. Athumwui bone structure katonga hi slim na, thaotun kahaina khayong matheimana. Ya? Mai thāda for a cause wui vang khayong leilei, kha competition li yongra kajibing chi, athumwui structure chi, yang, athao katonga chi khuishok hailaga, pangshap muscle mang eina yang, kala athumwui phasāli khayang atam tharan, disturb sākapaiya, ritkapaiya katonga chi right hailaga, yang, kashap eina tangda khangavā dress sanglaga, athumli khayongli ngachonki kaji dress chi sanglaga, athum khikha sāda lei. Khiwuivang, kharit ot kaphung atam tharan, yang, masāpaimana. Phehopla chiwui vang eina athumli boost sāki kaja, phehop semshoklaga, runners bingli mathāmeikap kaja phehop chi sangngasaka yang. Chieina runners bingna chākasakta khuilaga, ithum Vareshi shongza khangakhuilila, ithumli hokthangda khalei chi khimei. Number one li, unforgiving spirit. Ya? Example akha sāda, bitterness, ngasotnaoli ningkakhā khalei, ya? Mahuimikhangai. Chithālaga manglārin shongza ngakhuipaila? Mangakhuipaimana. Chieina Bible lila, iwuili seihā marāsāranglakha, rida avānao chili huimihaolu, pheomihaolu. Ya? Kala Johnna khi hāngra, Varivarali khorumki kajibing ya, khamashung eina manglā eina. Nawui phasāwui ningphaning china Varivarali makhorumpaimana. Khamashung eina manglā eina Varivarali khorumki kajina. Kala ithumwui manglārin shongzali ithumli disturb sā, as, ana ili chakshilai eina chili sāhaida china mamalaimara ja, ali mahuimimara. Ya? Chikathāwui bitterness ningkakhā chi leihaokida, nawui manglārin shongza khangakhuili, kazat thālaga suna unghai, kazat thālaga suna unghai, ya? Chiwui vang eina chikathā chi right haolu jina, Paulna hāngda khalei. Nawuili chikathā leida khalei katonga chi right haolu. Khiwuivangkhala jiakha last verse li, ila chikathā chi right sāserhaira, khiwuivangkhala jiakha disqualified sāhaipaishina da. Race li zangda khalei chili, prize samphangvai zangda khalei chili, chikathā china ili disqualified sāhaipaishina kajiwui vang eina iva right sāserhaira. Iwui phasāwui sports bingna athao kāda khalei katonga, unnecessary weight leida khalei katonga chi discipline leilāk eina sālaga right sāserhai thāda, manglārin shongza khangakhuili mahuikhami, mapheokhami, ningli kakhā khalei, yuikashi, yangkashi, mikpaikashi, tang khamorli control kasā, chi, mikpui, chi katonga chi, iva train sālaga, yang, mathālāk eina overcome sāhaira. Chiwui vang eina 1 Corinthians wui 6:12, 13 li pāluiakha, katonga sāpai. Kha katonga sāpaida ina chi katonga chi masāmana. Ya? Katonga chi sāpaida ina, 1 Corinthians wui 6:12, 13, "All things are lawful for me, but I will not be mastered by anything." Athumna ili mastered masāngasakmana. Sākhangai katonga chili ina control sālaga yang, control sāka jiakha, Varivarana ngachonkhami maningla ithum akhala masārarmana. Ithum New Year wui resolution, chila sāra, chila sāra, sāla. Zingkum kakup atam tharan sāla mayonla, mamayonrarmana. Chieina Varivarawui ngachonkhami mazangakha masāpaimana. Chieina khanaowa point li, kupkasangli ina da hāngngai pava, leikashiya shingrabing. Varivarawui naongarāna da arui rāzangda khalei ithum katonga hi, iya Varivarawui mi sāra da, Jishu Khristali huikhami akhavana da hamsangkahaiya Varivara naongarābingna. Chieina da hāngkahai thāda, Varivarali zangkahaiyabing hiva, saved to serve. Mere spectator, passive onlooker sākhavai vang Varivarana ngatangkakhui maningmana. Chieina nawui mirinli, na mibingli sokhami mangasāmda leiakha, nawui otram khangatha, yang, otram khangatha, chieina chair kakhang mangli otram khangatha majimana. Nawui moral support, nawui advice, nawui expertise share kasā, khangazanabingli, ningkakatatbingli, nana yang boost up kasā, yang khida, or nawui sākathei vākathei khikha maleimala, yang kakhanang kachot ngasotnaobingli, just your presence, your company, yang company. Hi darkar sālāka. Hi darkar sālāka. Aja ngasotnaobingna, okathuina lonely sālāk eina leida khalei atam tharan, ning phaning papalaga, ya, imanga, ili khipākha maleishimda leida khalei atam tharan, just your mere presence will make a lot of difference. Nawui ngasotnaoli apāngli singkhami, kumkholi singkhami, ko room akhali thāda nawui company khami yang darkar sālāk kahai atamna. Chieina ithumna media singda khalei atam tharan unnecessary sense sāki kajipaliva, chikathāwui comfort sālāk kahaiya Varivarawui tui eina ithum chithāda kasā chila khamataiya akhana. Chieina aja ithum shongza ngakhuida khalei hili, ithum zangda lei da ithum rāda lei. Kaikhava makazangla leisāpai. Shongza hiva Paulna kahāng hiva, manglārin shongza hi, manglārinwui mirin hiva shongza khangakhuina. Nava shongza khangakhuili mapamla thāda ili pamsingda leiakhava, nava sāman masamphangmara, nava kuihon masamphangmara, iya masamphangmara. Ithum katonga kuihon chi samphangkhavai Paulna kahāngva, iva yonghaira kho, iva kaphā rai chi ngararhaira kho, iva Varivarana ili assign sākahai chi iva sāhaira kho da kahāng thāda hāngshap khavai ithum katonga hotnaki kajina. Chiwui vang eina aja khayong chili nala zangda leila? Maningakha khayong chili thāda ngashan yanglaga, oh, very interesting, thāda expression sālaga yang nava mazang. Chikathāwui mirinli ringakha chi masāpaimana. You cannot be a mute spectator. You cannot just go along with the flow. Yang, thāda hithāda mazatpaimana. Target focus leilaga chili zatki kajina. Chieina manglārin shongza khangakhuili ithumna okathui competition vāzang kajiakha, junk food shailaga, yang, mavāzangkapai thāda, ithumwui manglārin shongza khangakhuilila, yang, junk food zālaga ithum manglārin shongza mangakhuipaimana. Chithākhava, Varivarawui kharinga tui hi ithum pālaga, yang, first hand information hi Varivarawui eina ithum hi samphanglaga, hiwui eina ithum nourish kasā maningla, thāda yang, hishong hishong eina thāda rubbish chi khuilaga chieina manglārin shongza ngakhuira jiakha, chi spiritual vangva junk food kathāna. Yang, chieinava masāpaimana. Chieina ishi pāwui eina akha practice sāda lei. Ngayā piurek chi atam tharan, verse khani kathumla, passage sākhala, chi pālaga pipi chi practice sāda lei. Yang, hila practice masāakha masāpaimana chiwui vang eina sāda lei. Masāakha marakhaliva, thāda kathā khala khavāt thāda maringphāmana yang. Chieina hi kashap eina tangda hotnada lei. Kathui atam tharan devotion hi mobile masingranglaga, khikha masingranglaga devotion hi atam hi try sāda lei. Mikumo phasā kasāhaoda kongluiya, sunu-unga, kha Varivarali pangshap pokhuilaga, ning khangatei eina ngasoda, make up sālaga, ila shongza ngakhuida khaleina. Yaokhamana chieina phasā, kazingraowui phasā ponhaowa da perfect sāhaowa chi maningmana. Okathuili okthuida lei. Khangazan khavāt kayākha leida lei. Kha Varivarawui lukhamashan chi thangthang shankhuilaga, kala Varivarawui naongarābingna seihā sāmi maina, aja thāda otram ngathāda khaleina. Chieina ithum katonga hi shongza khangakhuili zangda lei kaji hi mamalaipaimana kho. Ithum huimi kahaiya Varivarawui naongarā ithum katonga hi, Varivarana, we are saved to serve. Chieina nawui mirinli khikha productiveness maleila, nawui mirinli khikha shongza khangakhuiwui progress maleila, nava thāda chirop eina leichingda lei jiakha, Varivarawui kapen maleimana. Arui ngathor thāda kharā hina. Hila manglārin shongza khangakhui sharukna. Chieina Varivarali, ya, iva hi sakta makhuisāmana chong, kha hila manglārin shongza khangakhui akai akhalākla te, chithākhava, iva haklāk eina hithāda khangachonna masāthimana, kha thangkachida church li vālaga, yang iwui presence einala, kateibinglila encourage sāngasaklaga, os ala rākada lei te, da ninglum ngasaklaga, yang hinala sokhami ngasāda lei jiakha, iva Sunday kachida rākara kajiwui ning phaning chila, decision chila khuilaga hanung ngasakngai. Kala Varivarana ithumli huimi kahai hiva otram ngathākhavaina kaji chi, nawui sharuk participation khikha maleisāakha, chiwui vang eina ithum Vareshibingna khanaowa zimiksho kharā atam tharan, nawui mirin kupsanghaira, thihaora lei kaji atam tharan, mathikhangai. Khiwuivang, shongza khangui chili nava yarek haola. Nava mangkhuithula. Chiwuivang eina na ara atazangli, ara na finishing line li mavāki jihaokada, nawui ningli ningkakazā, chang, khangachee, khangacham, Varivarali khi vāsamphangra do. I must I go empty handed? Kha masāida vārala, chikathāwui malung kakazā mathingaimana. Hiwuivang eina aja Varivarana ithumli kaphā atam mida khalei atam tharan, ithum shongza ngakhuisa. Hithāda rākazipda khalei hila shongza khangakhui part akhana jilaga ithum Varivarali, hithāda Hebrew li hāngkahai, nathum makha eina kazip khangarum mamalaialu da hāngkahai chi phaningunglaga ithum kazip ngarumchingsa. Ngasotnaobinglila hokhuimanlaga ithum lummeida, ringphāmeida, leiyāmeida, ithum Varivarali zanglaga masotmi ngarumsa. Kala ithum kayāng khareli kashok atam tharan, ithum shongza ngakhuida leiya kaji chi phaninglaga, nali shongza khanguili ritngasakda khalei, nali phei makāngasakda khalei chi khikhala, entangle, nali kuirilaga sāda khalei chi khikhala, chipa chi raida serhailaga, Varivarali samphangkhavai shongza ngakhuida khalei atam tharan, Varivarawui sokhami, Varivarali ngasolaga, chieina iva Isaiah wui lairik khipākha ringphālāk kahai, ninglumlāk kahai chi khikhala jiakha, Varivarana Isaiah li shinlaga Israelnaobingli khi hāngmikhala jiakha, konglui zanghai sālala, iwui yāpāng eina, iwui yāpāng eina ina khang mathotmira. Chang, ina chichen zatmira, leishina di chang. Chieina iwui seihā kasāva, Varivara hiva mikumo sāhaokada iva konglui zangchinga, Varivara iva mazattheimana, chieina nana khang mathotmilu. Kala Varivara iva imang mazatthei phalungmana, nana chichen zatmilu. Iwui nao mazattheiranglakha ina pāngli tharulaga ina chichen zata chang. Katung kakā leihaokada ina chichen zata, chieina Varivara iva imang mazattheimako okathui lamhāng hili. Nana chichen zatmilu kaji hi iwui childish sālāk kahai iwui seihā kasāna. Iwui manglā shongza ngakhuili. Chieina chi sākhaili ningkhalum samphanga. Nana tharu zatmilu, Varivara. Iwui hili nana tharu, nana sanglaga, chang kazat, preikhar chang. Naongarābingli tharu zatlaga, nana tharu zatmilu, imang mazattheimana. Chi pākhui chi seihā sākha iwui ningli ringkaphā samphanga. Chikathāwui kakahao chi leilaga, ithum manglārin shongza ngakhuilāksa kaji hi, arui ngathor rāzangda khalei nathum saikorali, seihā kasā eina ngasoda pru sāngaina, Varivarana somiranu. Amen.